Ze ze dóilla ham goríba goró, bekkúnor moksód ekkán zai dolo. Bebosa goró, cas goró, há, dalali goró, sementor ham goró, mozduri goró, lebari goró, zeén goríba goró, bekkúnor moksód óilde thiañ. Thiañ loiyóre ki goríballa? Aram hásil goríballa. Gór gam kene gom óibo, bou fua kene dua háibo, te kene hoós gore ba óibo, ín no né, ín thiañr mazé mo etolla ari. Tóile moksód óilde aram hásil gorón. Aram dan goróya hon? Há? Aram loiya hon? Allah. Dunuwa lagi? Banda, aram tuaidde añára, dibo de hone? Allah. Ze hono jinis diyar niyome lowa zai, doiyar niyome fai ne loiyar niyome fai? Há? Ere farar maze kissú hókumotor fokkóttun kissú ainní sobil dibar lai. Olfo jinis manúic beci háre dibo. Itare dile ite gucca óibo, itare dile ite gucca óibo. Itara boiyóre ekkán faisala goijje de, hoó de zun gorib manúic buliyóre sorkari babe zunottun kard asé, itara diya zaibo. Ar fottí hone di faittam no. Beci bare zuoror fore óite sairta fán diya zaibo. Manúic góre daitto diye 10 zonottú ekzonore. Zare daitto diye ibar uggwá biyai asé, ekka manúic lalsi ola. Ite ibar fúañti zuorottú beinnarottú giyói eçe ofisot. Fúañti ite maincóre zedde bañdé, reng gore, rong gore, ebbe ze taz ói giyé goi. Hoó de biyai, añí zaiyum, mala hoó de ói na. Há? Ene zaiyum bo. Ar kissú no diba? Ó, tuáñr kard asé na? Ó, na. Toi kard no tákile kene diyum? Toi tuñí añáre ki no hoó de kard sára no diba buli? Toi tuñí añáre no hoó de tuñí no laiccó buli? Ar añí bosta aní to, bosta tuñí ene diba, tuáñr niyome na. Bostar maze bori loiba, sobil boriba. Iyan tuáñr niyome na. Añárar doinnar niyome to kard laibo. Hon no diba tóile, hon na. Giyé de hár niyome, doiyar niyome, doiyar niyom noóile no fai. Aram doinna, moksód hól gorí doinna hon? Allah. Loinna hon? Banda, bandar niyome tuáñr, Allar niyome notun no zar de, bosta no bora. Ekta hotá céc.